Mataio lelei lava le atua toi whatalofa atu foi te tonu lewa tele whatalofa Mataio ai fia lava le nganga e whawhaidoa I atu le swafa man malo le swafa e sili swafa o malava le wa maua le swafa Tamā o fola amen ia le atua whaftai le atua I mo le mau Mataio te tonu e o ngā tusali launga Mataio ma mo le maua pe on saunor Tamā le tuafini a lupe ia whapea voile le uso ia finika po whaiumu fo ia o whaftai lava I le atua mon mau Tamā ia I le olanga sa iai I le leo le atua ma whaolaina o lona nganga o au ia le la vea le au vaenga fo en whanau to tonu whaotanga ben whanau to tonu lotu ai le a vea lau whanau to tonu o le lotu o le Assembly of God a vea I oima tangata o whaolaina Au, e whai fo ia singa wha le tonu fo I o lau pas tūlanga, le lau o langa tuana ia. I have a bad past as well. Some know, some many, but it doesn't, just because you were born inside Assembly of God or whatever church or whatever religion, it doesn't mean that you're saved. It's not until you have a personal relationship with our Lord Jesus Christ. Sei vanga nawa, yese maftanga, vāra lata, a oema le atua E whaftaila le atua nea wanoa, pe ona saunore o soia whenika po le o soia whaiumu. O se whamanianga, se anganga fia o le tūlai Iei o nisi e mwhaiona sia tātou maftanga E manai ala Mataio, la so e whalau tusi le Mataio fitu O tātou la aungan toa maua Mataio o tāli lima Alua na po fio e mawhau po le ase, wa o meo la aunga. O meo la aunga o mawhau whaunga e whawhau I lunga mea whaale anganga me a fiong pa ia le atua Whaftai, nen tātou whaalonga o ia moampua ama ma povi version tō na ia. Ai whaftai langa na whaangafo I Jesu meo atoatoa whamatala o winga Nen sātam whai se tasi o so nawa ia so tō nai. Ai o se Faamalosi mo oe mao Mataio. O le taimi e te tau ona wha atoatoa ino o tātou tangata
It's time to perfect us. I want to talk about this morning, o se mta upu tfita noi, leo langa tu ina tu le atua. Ta tonu nai te sau whae mai nei tai au, nai te sau le lotu. E lea vera walu le lotu, ma wha apea i. O tu ina atu rau o langa i le atua. O shona lave a o leo langa le tātou. Ko sapo le alo kam whai o le o fi halu a mo le ri. E ke osa vai fafo, lui vai o ea. Lui foi o te Apollo. Sa o launga stoi nele na kafia. Ta fia. E moni ma wha maoni upu ia. Ki o whea oi pēr le se keimi ki wha pē ngā ia. Pēr kafia. Kero. Sau tanga wha matala. Ta maa nawa mai la sorulu. O twainga lunga lai I pitoni. Tūra tā wale. Whano au. Wha e mai pūra tangata le. Langa I te taunu give way I tā wale le whea ia. Whanonga atu. Pua. A maka kau vela I fua. Ki la kut wha. Ka wha. Poe le wha. E mei langa pu. O a maka no. Kango lo whale le maka le waka. Lak wha. Ki lo aku. O se. O le nitia. E whai asing makua. Pea. Koea le kua ka wale o oso whafo. Whai le mea le mga o Elia whai a. Ai ku mea le mga o le atua whai a. Ia. Ke do le afu. Tau maalia le lo tāwale. Tāwale lai ki le mana o e awhi mai lai ki wei tāwale I atu le saonga. O kua ia. O kua I masi inkia ngale whapea tuai e ana. O saul whalo whamatala o tolo. Whawe ki le meo leika a. Ko sāporo a le sa. Aore whaftai le atu. O le a ngāna le upu. Mo oi mau ina im whai ona tai ina o tātou tangata. Pe on tātou whanonga rāsang tuanai. I le aswhala I le. Ilas faleni tata noen Mataio lea e 5 a. Fa amuia Yesu, amuia loto mawalalo. Nai te Lord tali a. Sawa ia o fa amuia na o mai Yesu pena launga ina Yesu. O winga ia Yesu lai tamu fai fa matala mai ina ia olai o e mau. Loto tono le falesa a o tua atu o le falesa. Te amene ai? Amen. Ta tonga ne tau ne I umina wa ele. Te muso fai e teles whamatalanga ni tai au. O aia, o tamu fai whaato sina o ina liu a. I'm not here to convince you to change your heart. That is not my job. I'm just a messenger to give you the message, but it's the Holy Spirit's job. As you listen to the word of God this morning, allow the Spirit of God to move in your heart. I can say so many things about how good God is. I can say, many testimonies. But it's not me that's going to convince you. E lo wa oe whaatou sina oe pengalue ina oe o lea nganga pa ia o lea tua. Amen? Tasi ase whai upu te mna oe te whai tauai ni tai au. Whai mulia le whai upu le tusina e Mataio 5 a. Oh sorry, Mataio 5. Se Mataio 5 a. Mataio 5 nen al whai upu e Fasu mai valu nei upu whape. O lenei ia atoatoa ona lelei la outou amio. E pei o lo outou Tamā o le langi. E atoatoa ona lelei o ia. Amen? Amen. O lulu tala la mo tātou mo oe mau. Ta tonu pe ona tā ua foi le au whai launga. Whio rolo oe pēr whape nei te le whai launga. Ara vaenga umai e le tūtua I pule laa. E koe lama oe I hau whamatalanga a. O le ale upe tautala I toi saua te apole tamu whai e lui oe a. Au se whi au mo oe mao nei tae au. Ina ia wha atoatoa o tātou tangata. Ka hawhia mea lea whamele tangata. E le ai ama se atoatoa. E moni ma wha maoni whamatalanga. E le ai se atoatoa. Ai te lon ma whaangana ma liwa I Yesu mo oe mao. Ina ia mawhai ona e soifua ma uola ia atoatoa ia pei o Keriso a. Ia pei o Keriso. Mwhaingai whapea. Ni mwhaingai pei o... Moni, ni mwhaingai pei o Keriso. A e ola leo langa pei o Keriso. O mwhaingai ona pei o Keriso a. Amen. O leo tala mo oe mao nei tai au. It's time to perfect yourself. Wo o le taimi e wha atoatoa I e oe lava ia a. Awanga I e wa ai listanga tana au tawha oe. Ai wha oe a.
Wai ke leo, oisi mafutanga e telen whaapea. E whaalongo loa si urutala e loe la vea ili sangatan, whaapea la. O leo tele lo na amene a. Amene, pi whaasepa mata tangata le pi e whaatawiranga amene a. A ta eo ni, o oe mau, vai whaia oe, ia atoatoa ona lei oe, pei o lo tātou Tamā a, lo tātou amio, pei o lo tātou Tamā oe le rangi lelei a, atoatoa ona lei o ia. Lungala a atoatoa, it's perfect. Whaftai le tua le ola malewa no me whai e ona, e toi whaasao ai a. Ai mafuanga mafu na le sao pe le aso ma le aso yo tātou tangata. Ono le wha moe whanango lango i le atua. Whatulai lo le siri, whawhena i le atua. Nai a fio le atua to tono o e ala i lona nganga pa ia. O e malama lama, ye whetalainga Yesu, o te le atu la fwoina o tou a. I will not leave you, nor forsake you. I will be with you. O te iei ia te o tou. E o ngata anga a. Lau alu Yesu, iei whetalainga Yesu, whape Yesu, e le lei e ta tauna walu au le alu, e le mawhaiona au ina mai e le Tamā le anganga pa ia, o le sosoani sili lea mo oe maua. Amen. Whaftai le atua, awa anga whapea, le iei Yesu tino. Awa tātou tangata Keriso. Kau hoai o isala elu e sua Yesu e mudmudi e ia. Ai le iei Yesu ma oe maua. Ole tā uona, ole iei ole anganga pa ia oe mau. Ina ia mawhai ona e ola atoatoa i luma o le atua. Ai iei arona lave o le olanga le tātou te iei. Pe ona tā ua fwe Tamā ni tai au a. Sa vali i le anganga ona le whaia le o tau mea o lea. Le tino. O le tino e nau a, le tino e tuina naunga le tino a. Iei a tuina naunga le tino a. Nai sau le kalatia nei iei le lisi o tuina naunga le tino. Ai o oe e whaile whitwhilinga e te savali le anganga. Kusa lao whatatainga o mea o tino lea a. Ai whili loa savali le anganga. Ka kia rei e mea tino o a. E a langa i ngofo ma whai mea tino. Langa rei ki alu e o mea le tino a. Langa rei kui ngā wai a. Tasi nā mawhanga i mawhuna le atoatoa le o langa tuina atua le o le tangata i le atua. Ona rei atu ina naunga ma vai ngā a. Amen. E o whai leita. Au tala tus pa ia, o leita. O mai e mawhai na eita. Ai ahone i he anga sala ia. Whewhe ngi la penga whapea la e saule news. I le tama le lotu i o le i taita. Oso wafo malona ventu i le inkia a. Ahone i anga sala a. Ai te maa tala noa vengale i le o langa. I le o langa whai so o yaso uma a. Awa o nafuanga i maa fwei ona e tama whaina atoatoa ona lelei o e peo. Whafta i le atua, le wa mai le fua e fuanga i o tātou amio. O le atua, a wai atoatoa ona lei o ia. Whawhelana i loa ia winga ma a le atua. Nai saun Mataio 5 a, whaasono mai lalu whai poe tolu, amuia uma Iesu. Amuia uma ngā mo o e maua. E te le whili ai po o whele amuia ke mga oe whele si amuia. O amuia uma iau, amuia uma mo oe mau e tau e savali reo langa nei a. So e whalau tusi le Roma suma lua a. Roma suma lua. E titilo I whalei e whai poe. If you want to, sorry children, or just turn your Bible to Romans 12. O le nei le au soe o te ai o yatu ia te outou. Ono o le alofa muti vale o le atua. Ia o tau tuina atu o tau tino I le atua. O le tau langa ola, ma le paia, ma le maalie. O le mea e ta tau ona o tau whaia. E iele tiu te oe whaia. O le tuina atu o lau tino. O le tau langa ola, paia, ma le maalie. E lo le maalie venga le ke aka ia.
Ai sau le tusi paia pālangi le upu nei au mai ai. Le acceptable o le talia ina a. Nai sau le salamo se lau suluiva fai pa sufanga sau ai. Ia maalie. Ia oe o mawhauwhanga ma upu a. Let the words of my mind and the meditation of my heart, the words of my mouth, be acceptable in your sight. Kusa ia vela wola. Kusa ia whawhena vela wola se o langa tuna tu le atua. Tusa wae ola ina le ola o Yesu Keriso a. Wae ola le o langa lemna o Yesu. Na velea oe o se o langa o se taulanga ola. Awa ai ola le o langa le iei le o langa wa o mai e Yesu mo oi mau. O le a vea lo o langa se o langa pa ia. Ma se o langa o le a talia ina e le atua a. E ke whio e kūlo o langa i le atua o hao mea e whai e lo o ngā luenga ke whaia. E talia i le atua lo o langa a. A lo o langa ustai i le upu a le atua, amen? Sau lai il whai pa e lua ngai sau ai. Aua fwoi tau te amio wha atasi ma le nei laro langi a. Kelo, e ia patterns a le laro langi le muni e ia tangata a. Kelo, au ke follow patterns a le laro langi. Don't follow the patterns of the world, but follow the word of God, what God wants you to do. Ai pena o tā mua. Tu sapo le alo tama whai e tu atura wola i reatu. Ai le whala vlave, le moti a polo a. Mua mope tau lima whai poe fitu ngai sau ai poe whai poe valu. Ia tau wha au tauta, ia o tau mataala langa lelo o whai o oe mauna fili. O le tia apolo a. Lo o whea luai o ia e pei. E lo o whamaile tus pa ia o ia o le leona a. E pei o le leona tangi. Kilo, oe o tangata man malo a. Oe le man malo ngā lo malosi. A oe man malo no Yesu Keriso a. E ila iski mi whanga le o le man malo e amata i lo lava tangata. E amata mai to tonu o lua unga alii. E amata mai to tonu o laua inga. Wha solo mai le to tonu le ka le sia. Wha solo tonu o nuu. Wha solo le e lado langi a. Ruwenga lau tala. Man malo. A whaine ero tō, rua se mea te le fia ai, a vau i ai. A lama ule whaile me lea. So ole o la man malo a ua. Kusa o ole whaia o le tiute, ina ia ma whaia ona wha atoatoa ina e au, a. Ko mau mele ata le, tamu whaia moli atu. You're not doing the job to perfect yourself. If I'm going to go off at my wife and say, you shouldn't do this. Kango ku I lau a. Lei kile ku I lau I whale pia. Va ma ua, lei sila fiele atua, va au masi o tōrua e. Ia lofa tele au ilo tōrua a. Ia lofa whaisi o tōrua ia. Au se ata whata I tai. Le ngata, mana o mia le ola man malo, ia ali le man malo a le atua. I to tonu o tātou unga alii. Tam whai lai tātou e o tātou whānau, ina ia ola man malo a. Ime, whaasolo mai le tono tātou a inga I kāle sia a. So se me te iei, te whea lua ia, ia e loa o tangata man malo, e ese fo ia le sistema le atua a. Whamai Yesu, a pō mai li wai lisi. Li wai lisi ala whau. Ole mea vale anu mea ngai, I kako mawhau whanga whata tangata a. E a pō mai rola mea ke mga ai whai o le. A left hook a. Sili. Ele loe sili mea ka o left hook a. Ai, e ke mga ai tau I masui. Ai pe on tātou wha alongo I vai lesfa lele. I le Mataio le lima. Tusa o wha amu ia Yesu. Sa au mai e mose le tula fono a, tau mai e le atua le tula fono ia mose, wha solo mai perfecta, ila sa ola tangata ia le tula fono. Awa sau Yesu, ina ia ola oi, le alofa tu noa, ki kaule ola la le tula fono. E au ngaha tula fono a. Awa e ola, wa e loa,
o iele mafutanga wala lata oe me Yesu, o taitaina oe, pe ona tāua, tātou uma whanau o le atua, a tala tu spaia, o lato uma oe taitaina e lea nganga o le atua, o atari i o le atua a. Usala a whai e lo taitaina o le nganga, a whai ngake o la to i lalo. Sorry, e lo oe tatali o le atua, e lo oe sa fine le atua a. Aur tā uana, iele mafutanga wala lata oe, mau. Ma Yesu Keriso a. Amen. Ia tuina ato tātou tino taulanga ola pa ia male maalia I luma le atua. Amen. Tuina ato tātou tino o taulanga ola. Ko sa lai tala no le tino lea, au le tino lea. E tolu ona vaenga a. O oe monia o oe o le anganga. Tusala e iei lau mawhauwhau se turou. Tusa o lau loto, po resi winga e whamatala e mawhauwhau o lau loto a. O i e tupu mai au la ngona, e alana se ua nuti mo moi ala o loto I le ua lofa a. Tupu mai au la ngona a. O i e whai au filfilinga a. Tusala i iei tino lea, e se umasai sa tātou, resi e la po alon tino. Kei pēr kanga whenga le lea alu rungan māsina. Mga o mia le ofu e mwhaienga ola rungan māsina a. E le mwhaienga alu whaapea a. Le e kanga le kokongo le ofu pe alu māsina. E whapena whale alau langi nei a. Tui nātou tātou tino o le taulanga ola. Le ngata o lau tino. A oe moni le totonu. Whaapea whai roma whau a. Nai sau le luka. Luka e se fulu whai pe lusu mai fitu. Le naftilingia I le tau lea Yesu a. Le se mea tauna o whai. Le whaapea. E te alofa atu I le ali I lau atua ma lau loto a atoa. Ma lau anganga a atoa. Ma lau mālosi a atoa a. Amen. O vaenga umai e te tau e on tātou ala lofa I le atua. Amen. Aua foi to te amio fa tasi man nei la langi le vomana su mal dua fai poi dua. Ke lo to dua me le la langi ya. Na e lu ye oi. O le tuina na o mata. Tuina na o le tino. Mal fa ali lia vale. Na e sau le mo ane e lua fai po su mal ono. Wa o mea uma lava I oi le la langi o le tuina na o tino, tuina na o mata. Ma le fa ali lia o le nei o langa. E le mai Tamā ai mai fea. Mai le ladorangi ia. O mea uma ia. E mawhai ona avea ma lui, e mawhai na avea ma lui ma toftofonga ina ia awa ina I e ola atoatoa I luma o le atua a. Te amene ne tai au. Amen. Ai mana ele le mauna I lalo I fole fai pasuma fitu nai whaapea. O le ama vai atu foi le larolangi a tua malona tuina nau. A o le whaia le finangalo o le atu e tu maulea e whaavavau a. Mataio fitu fai pelusu matas e le sao atu I le langi lato uma o e whai mai lea li ie. Na o le whaia le finangalo le Tamā o I le langi a. Ke roa, whaai ma le alofa I tatou atu nu o Samoa a. E me se me nan tupu talua nele I lakapi a. I St. Joe. Ai vai le moto Samoa o Samoa fa vai le atua a. Nga le paua le atu nu o le Pasifika e ese mai atu nu uma. E fa vai I le atua soifua a. A o winga fa lia to tonu a. Kalo fai. Fa longa tu I tala. Te fasi dau sa vai. Fasi. Wai dau savai. Savai o dau Samoa. I laka pi lenga tupu mai Samoa tailo pena e mata e po e ai. Au whapea, kalo whai kupulanga. Ai whaalunga I Samoa. Wo Samoa, wo whanau ni. O wo Samoa. Ko e ki api pi I le si whadsai. I no umai te tono Samoa. Ai talo whai. Kakere kuskusi li mai la. It's a lack of knowledge. It's a lack of knowledge. It's a lack of not wanting to give up
their life to obey the word. E moso e tu ina atu toa lai mana o ia savali ma fai mea tino. Amen. O mai o nei taia. I le sau le langi la to umawa we fa mai le ali ie na o e fai le fina ngalo o le Tamā le langi. Amen. O le sin mo oi mau, fa pe fe ona fai e oi mau le fina ngalo le Tamā. Ya. Upo le atua e kere kau alu, whaftai le atu e angutu spaia. Whaftai whunga le a whaitai alu le angutu spaia, vi e le atua Aole sangata, wa avea le angu ma me whaatumu i. Ai le whaatumu e le loto Winga lau tala, le anganga, ia savali le upu Amen. O ta uana o tātou o e o inga le upu le atua, kua lelei, o le upu le atua, wa e whamai e tupu le whaatua I taurungo longa po le whaalungo, I le upu le atua. Faith comes by hearing and hearing the word of God. Ele tupu sau whaatua e lo whaalongo ia Sosefina, Sosefina wale. Ngai kupo e o la ngonga rofa, Awhi atu, o le mele, tupu e le o langa whaatua, o le upu wale atua, Kam whai e kipit whaalongo so ia Sosefina. Ai whai taule fiong pa ia le atua. Amen, brother? Hallelujah. Amen. Le upu le atua, o Yesu Keriso alea. I le Ioane na mua, Sai le amatanga le laukou, o le sai le atua le laukou, o le ngai whaamatala mai ei. O Yesu alea. Amen. A whai lai te ola. I le olanga lena a mai Yesu e te ola ai. Nai te ola le upu Amen. Now, tamna o e tatou tosi muli lea. Amen. Filipi e lua, whai pasuma lua. It's time to perfect our lives to the word of God. Nothing else. You can come to church, don't miss a service. But you still live the life that God doesn't want you to. You're not obeying God. Amen. Le Filipina e lua whai pasuma lua. Whai pasuma lua titile for iai Therefore, my beloved, as you have always obeyed, not as in my presence only, but how much more in my absence, work out your own salvation with fear and trembling. O le nei lau pe le whaapei ona outou ana mai e le au noa, e le ngata ina o tātou no nofo ma outou, a o le nei wā tili ai ina ua le iei ate outou. Ia outou ngā lurue ai, ngā tete, ina ia whaola ina outou. Amen. Pe ono tā ua mua, o le matawhai ioi a oi, o le tui nātou lau tino, e whai matau langa ola I le atua, tui nātou lau tangata. Tumna oe lui oe, I want to encourage you, this last words of this verse. Work out your own salvation with fear and trembling. Nai ei le whataotoa, o le matau ia Iova, o le amatanga lea o le. Working out your own salvation with fear, o lo wava, o se si upu mwhaina whamatala I le lo matau ia Iova, o lo wava mlo whaaloalo I le atua, so se mete iai, te ola whaatua nai te iloa le iai le atua, O le ae tau mawhai ai le mawhai, tangata le sau tuspa ia sa ola, sa manuia mea umata tanga iona lima, Iosefa, Na wai malama le tala ia Iosefa, sa tau mawhai le la vālon na matai, ina ia wha Na wai lotu langa Whamai Iosefa, whape whena o whai al mea lea, luma o le atua Lai lo Iosefa, lai ai le atua, lai wa ai le atua, whape na foi la se lui mo oi mau. Ia ngā lua ina e oe, ia whaola ina oe, whangale. Work out your own salvation by having fear. Fear God. Have reverence. Avam whaalo alo I le atua.
O mene e tā, whanga le lo tātou, tō tele tangata, tau Yesu, lei ma se Samoa le alu se lotu a, se vanga a Samoa e ngufu at whale a. Kumu e ka le sio, kele mauloku. Ale o langa ia tua atu o whaito toa o le whatsa, ma toa le ola matao, ma toa le ola ava mwhalo alu e lumo le atua, amen? Work out your own self, not, you look for a mate, Paulo, work out someone else's salvation. Work out your own salvation. Your own. Work out your own salvation. Aia Elia le whaata a. Awange o kango ku runga whaaka liu vai. Vai menga pipi ia oe. Ai oe a oe. It's not time for you to perfect the other person, but it's perfecting yourself. Amen? Encourage you. I want to encourage you. You don't have to do it on your own. We thank God. Wa mai le atua le awala, mai le atua le upu a. Ile luka nito e lima le wha umato e tatou mtaupu ni taia. Luka nito e lima whai pasuma le valu ngai sawai. O me uma foi mai le atua. Ua uma ona wha lelei. O lelei masesi e lelei. E lelei o e lelei au a. Ai tele o ti tatou twa. O le tangata lo sangata lelei a. Whamai Yesu, e leise si lelei na o le atua a, na o lo Tamā lange e lelei a. O le lelei leo mafua e ona lelei o e maa ua. Nai sau le luaka nito e lima whai pasuma valu. O wha lelei e le atua, tātou talo o Yesu Keriso a. O mafua na tau lelei ina o e tau lelei ina au. Ona o Yesu a. Amen? Wa tuina mai fo ilai a te tātou le ngaluenga o le lelenga. Ngai ei fo i ngaluenga wa mai e le atua mo o e maa au. Ina ia wha lelei le si tangata a. Le winga lau tala kere alu whai e koso mai. A pēr sau i rako loku, e le len mako loku. Lehi e lelei, e kere kala ia se loku. E tala i Yesu a. A wahe wahi e taimi o tele na tala i le kale sia. Ma ngai an matolotu, e le whai se sfud wai. Whako singa i ka ngaka a. Ai tala i Yesu. E o lai lau nganga, e o lai le nganga a. Amen? I whai puna e sfurma le iwa lalo i fo le lua karonito e lima. Whai puna sfurma le ngata wa mai le ngaluenga o le lenga. A wa mai fo o le upu o le lenga a. Peno ta mua o Yesu o le upu a. E le ase si me mwhai ona le lei lo ngā li i le lei to tonu o tātou wāinga. O le upu. Te amene iai? O le upu a le atua a. Hallelujah. Work out your own salvation. Ma ia le wau fiu i le tuspai e Samoa nei sawa i outou ngā rurue ai a. Ma le matau. Kusa ole lau tama whai ngā rurue ina. Working out your salvation is an ongoing process. It's an ongoing process. Le lope o tai au, o iei whai se mea te sasi iai a. Aia vave na e pau yo turi vai mai fa mangalo e le atua. Woman fa mangalo e. Aia isi taimi e tu mai e le atua le hava noia o ina ima whai ona au ina oe ina ia loa. Ola melem na o le atua. Te whai a umalo to ruam whatai tainga. Vave te le meno leita. Te loa e to sesia a. Ia o mea whai o vāunga, i eri wha pia whainga, oe lole le masing tāme, a mai masing tāme e a mai maritusi e loa le me omi a, le menyo. Nā paua le menyo e manuia liunga li ia. Paua le tusi e manuia liunga li, e manuia e tangata a. Paua le upu e mwhai ona e sao lola wha vau. Tau si whina ngalo o upu a, pe whai e whina ngalo o le atua, amen. So me and my marriage, me and my wife, I will get angry easily at my wife. But I had to learn, if I was going to do this, my kids are going to follow in my footsteps. If my kids see me not showing love to their mother, they're going to grow, my boys are going to grow up and not show love to their own wives.
Le kai o ke mi whainga wife o se ata whateitai ia. Amen. But it's time for us to perfect ourselves. Wo o te me ola atoatoa ina I tātou tangata. Amen. Te tonu ole upuna le atua mo oi mao ne tai au Tatu lai ne tai au, tai tonu e. Amen. Hallelujah. E lei se vala au e whaia, Tilo, o tā ua Tamā anei le teimi whaolaina lona nganga ina wā tāle pese, tawali lumal vala au, se awala le atua e whaolaina tangata a. Au mawau le tala le wii a, ona ata mai ai lea a. Le se ilonga te sau luma I whai se te talo le tau tō teleo e ka le sia talo whaatanga na e toa e talia la ia Yesu a. A oe ai whai whiwhilinga. Whaapea le wii ona ata mai ai lea a, tala, ona ata mai ai lea le wii, no mawhau, pele tele ea a. Whapena fwoi soi fuanga le I tātou, whaftai lea tua wa mai lea wanoa, e te whili ai a. E te whili a, au whetalainga lea tua, te tūna atu I atu e o tau e aso nei a. Le ola, ma le oti, manuia, ma le mālaia. Aia mai foi ele atua le pe Faamalosi au mai pe Faamalosi au I le nu Israel. Ai ia e fili I le ola. E manuia I oe atoa malau a inga a. O leo langa le I tātou, life is all about choices a. O leo langa le I tātou o whiwhilinga mea uma a. Ia te oe se whiwhili me te loa te ola ia. Amen. Hallelujah. O mo ini au whonga nei tai au.